Is Sraith Insíonn Karen le chuid an BBC Blas Ceoil a tal feicil faoi láthair gach ihe Jardín ar BBC a dá agus le clinsin ar BBC Radio Olú gach aine. Is siad Karen Kirby agus Lynette Fay leithróí na Sraithe a rís am léine agus leormaid leo an teachtain seo. Well, hosamid má ar an tre Cire blian ó han Seán ceathrú Sraithe tá a chréile agin fol athir ar BBC thuisgur déirnar healafís ar radio agus ar lína agus rud a chuir tús leis na go éicheanhaid go raibh clár ceoil bhí ar lochtéiste agus loch féchanna BBC thuisgur déireann agus go raibh neart ceoltarí agus neart stíle na ceoil a clách déag na ceoltarí an muon sin agus run me se clár píle a beidir couple blian a rih sin agus muid de gáil hart ar híthe tairní agus ar áitecha Aonad ceoil fud fad an tuaisgirt agus dúirí leis an feilet an clár píle a sin agus an sin thumuid ar éile Blas Ceoil agus an sin an bun chun ceap a bhí an gurmuid de gáil a bheith muoich a másc phobal áitearú na ceoltarí seo le an a gcónaíon agus gurmuid a géirí tarintún tobar ceoil a bhí beo in san phobal sin. Mar hús agus bé chile ceil agin ó John agus Well, tis right ar cethir níos fearr a rééis eile Tommy mar méthe dú leisú ar an Blas Ceoil ag an foiinte seo agus muid chothúil leis bhfuil me se cibí. Mar hampla gláir hiróin bhainmuid áit aonta ar bhfuil clúan ceoil ar sna condé amach faoi dhearú agus sin héadans ar tá lonithe ar an charrig a tá The Rock. Skitse má go leor bhí sé dilí ar an heachtar agus dilí ar an crú ar na ceoltarí a an heachtar bhí sé integranar ar fad ach bíú go mór heachtar náid bhí ar dóagin an. Well, heag líomh fuair ggóla héin a dhéanú ag éisteat leis an óran seo freshly fallen snow. Tá clár a dwaithe le hácht agus ar chláir sin bhí muid lonathe ag teach í thuthil ó caid. Máile bheith an neamha go bhfuil leis scileach an go seachas muidir bagar ra. Yeah, bhí actually mar tharla sé hanig buile thugainn sin iad Nail Valley Céhín Valley agus mar í ceoltar Achgusan in sa grúpa hí sin bhí Donal Lunny rád a bhí ionta speisialta againn héin Karen Casey man a raníachta agus an sin tholamid mhó garage ó Deorain agus dearfar leis Blahín a thuí man cehí ó tá go galanta ag Blahín agus ag garage mar sin chomáid. So iad an Sky agus bíú go mór éisteat agus angus deathar na clárthaí sin. Bíonn sé aonta Jackar aganine teúir nach chur leis na ceoltarí a bheits ar an treig sin an rud is Jackra sílam fan réhhabar bhíon na Johnny wagaine duine réú agus an sin beidir duine agail muoich agus amachchas an scéal fásta. Tá arid talanne an seo ó chuí far lethir tá sé dó chréidte agus an sin an talan atá sa céile den tíir buid leat agus is méon linn beidir sin a thuirteteach sa tre ó am go chéile aber sa tre ratha sin seo sin an tí goró lehetí Alan Kelly agin sa céad clár bhí thorslip agin fásta achtar ná anta buint acu buint áitiúil acu fásta le Barry Devlin as Arbo chun de hiróin. Agus mar sinnda, but no, ní bhíonn sin Jackar ar charbaí agus bíon an clár agam sa radioolaí a hana níor seach agus smaillam ceol áitiúil agus a bheith go mar an clár sin. Agus ceol a an stéil chomáid, tá ceol tradition de aonta táhachtach don clár agus lárnach sa chlár ach tá cuid mhór ceol comhaimsethe an fásta agus tugann sé glór de cheoltarí nachhain glór ar an telefís chomenach sin. Dar náiad clár radio cos le across the lane agus Jerry Anderson agus mar sinnda a dhéanaan an gréthe sin go maiich a rina seaataine ach rud defriú le sílam do na ceoltarí fásta iad a bheith ar an telefís agus an sin ar léine in dhé sin chomáid. Agus tá siad le ag fólam Gaeilge ar chéile chomáid agus Virginia chur na geoltarí seo le go lethir tríomhan na Gaeilge. Is aonach ar Gaeilge bhíon an úsáid acu agus na habertí bagad te a go úsáid sin siad amháim go chéile chuir sé iontas orthu.